Den e prome replay riba hugada di call den historia di Liga Grandi, manager di Cubs Rick Renteria ta haña rason cu e wega empata sero sero. Cubs ta tin coredor na primera y segunda sin out y riba un toke e pitcher di Pirates ta filda y tira tercera unda ta saca e coredor out y despues e tercera base ta tira primera caminda umpire ta canta out pa double play. E manager di Cubs ta pidi e replay y ta haña rason ya cu e coredor a yega safe, pero lastimamente Cubs ta perde wega den di dies inning un pa nada. E ranking di beach tennis a continua na Eagle Beach. E promer dos rankingnan no a conta cu hopi participante. Ya, temporada di carnaval a pasa y ta tin mas cu 90 team pa hunga e di tres ranking di aña. Casi 180 participador nos tin, anto nos ta hopi contento y ya, nos ta back on track. Mas hende ta hunga na e club na Tropicana, anto e ta crece substantially. Pero ya, e ranking ta eigenlijk, e ta, e ta su so, no? E ta un ranking pa tur e aña, anto cada luna hende por bin pa gana puntonan pa e ranking y fin di aña nos tin King and Queen of the Beach. Anto eigenlijk p'esey nos tin e ranking event. Y esey ta e parti cu bosnan tin candidata of candidato pa bira deportista di aña tambe, bay so net di pa beach tennis, no? Esey ta berdad, pero eigenlijk esey ta mas internacional cadochi. Anto esey ta mas e torneo internacional, nos ta Bani Marieke ta bay California, e ta bay Italia, e ta bay Rusia, e ta bay, anto esey ta mas importa pa Sportman, Sport Women of the Year. Anto local, ya, toch, e ta gana. E ta yuda, e ta yuda, pero ya, e ta, e ta, pero tog e tin bragging rights akinan. Hende kier, hende kier, kier hunga, hende kier gana, pasobra nan ta tog hopi trots ora nan ta gana. Pero, wak, nos tin premio hopi bon. Nos tabata tin Bultjens na sponsor, anto nan tin hopi bonita premio. Por ehempel, e weekend aki, tur e ganador ta gana un dinner di Que Pasa Restaurant. Anto tog, e, aha, e ta, e ta algo hopi bon. E biento no a stroba na Eagle Beach. Akinan, e lugar akinan na Eagle Beach e ta basta bon pasobra e matanan ta ta pero na Tropicana si wow e tabata fastioso. Pa beach tennis e biento no ta bon. Si si aki nos ta bai step by step trobe te pa yega november no? Exactamente. Bon, beach tennis a ranca sali, carnaval a pasa di fiestanan y hopi hende a yega pa e prome aranke. Ronnie m'a tira un bet di dies dollar riba Cubs ku e ta bira gana Serie Mundial. Ke dies dollar ei bo por gana 6000 dollar riba Cubs. So Cubs bo mester no tin hungadó di salario grandi tal. Pur bo dies dollar, si no bo tin ku hasi tòg? Sí, asina me. Nos ta tira e kadochi. Nos ta tira.